Imusnawen di Bitlḥem. Sidna Ɛisa ilul di taddart n Bitlḥem, di tmurt n Yahuda, di lweqt n ugellid Hirudus ameqqran. Kra imusnawen usan-d si ccerq ɣer temdint n Lqudus iwakken ad steqsin: Anda d-ilul llufan-nni ara yilin d agellid n wat Isṛayil? Axaṭer nwala itri-ines di ccerq, nusa-d ad t-neɛbed. Agellid Hirudus akked imezdaɣ n temdint n Lqudus merra dehcen, yerwi lxaṭer-nsen mi slan lexbar-agi. Hirudus yesnejmaɛ-d akk lmuqeddmin d lɛulama d wegdud, isteqsa-ten ɣef umkan anda ara d-ilal Lmasiḥ ara d-yasen. Nnan-as: Ahat di tmurt n Yahuda, di taddart n Bitlḥem, axaṭer atan wayen i yura nnbi Mixa: I kemm, a taddart n Bitlḥem, ur telliḍ ara d taneggarut gar temdinin n Yahuda. Seg-m ara d-iffeɣ ugellid ara yeksen at Isṛayil agdud-iw. Hirudus yessawel i imusnawen-nni s tuffra, isteqsa-ten si melmi i walan itri-nni. Dɣa iceggeɛ-iten ɣer Bitlḥem, yenna-yasen: Nadit lexbar n ṣṣeḥ ɣef uqcic-agi, mi ara t-tafem init-iyi-d iwakken ad ruḥeɣ ula d nekk ad t-ɛebdeɣ. Mi slan i ugellid, ruḥen. Akken kan i ffɣen, walan itri-nni i ẓran di ccerq yezwar iteddu zdat-sen. Mi yewweḍ sennig wemkan anda yella uqcic-nni, yeḥbes. Ferḥen aṭas mi walan itri-nni. Kecmen ɣer wexxam-nni, walan llufan akked yemma-s Meryem, tɛeǧǧben s uqcic-nni, dɣa seǧǧden zdat-s. Fsin tayemmusin-nsen, fkan-as tirezzifin, ddheb, lebxur akked leɛṭer ɣlayen. Sidi Ṛebbi ixebber-iten-id di targit ur ttuɣalen ara ɣer Hirudus, dɣa uɣalen ɣer tmurt-nsen seg ubrid-nni.